croeso yma I Cylch y Moch a mae'n brysur o'n barod dydy. Felly, a dwi'n lwcus iawn, mae gennau rhywun eitha profiadol yma efo fi heddiw I egluro beth sy'n mynd ymlaen yn y cylch a mae gennym ni'r parau Moch Torri yn dod mewn. So, mae yna ddipyn o sŵn a dyma ni Arwyn Morgan o Llanfair y Muallt. Ie. Na ni. Neis gwrdd â chi. Ie, a chitha Arwyn. A da chi'n cigydd dipyn o profiad wan? Wi wedi bod yn y job nawr os 60 years. Reit. Os na wy'n gwybod rhywbeth nawr, mae wedi benni. So chi di'r person gywir I dysgu fi heddiw, lle? Ie, na ti. So be sgynnon ni yma heddiw? Be da chi'n chwilio am fel, os ych chi sy'n beddiadu, be sa chi'n chwilio am o ran y para yma? Wel, wyt ti'n edrych am bochyn a hyd neis yna fe. Hyd, iawn. A hyd yna fe, lled yna fe. Fe symwyr. A siap da yna fe. Iawn. A wedyn, ti'n bod, y part ôl, y part gorau, y legs. Ti'n bod, good sharp ar hynny. A ti'n bych yn gyfer o ffat yma fe. Na, iawn. A trwbl heddi, mae'r arch fach nord, dim se ffat, na le mae'r blas. Mae rhaid ti ddebach y ffat ar gig unrhyw gig. Ie, wrth gwrs. Achos na le mae'r blas. Os a falans o ran faint o fraster ti eisiau ran y blas? Fel ar y mochyn fan hyn, os gen ti cwarter modfydd o cyfer o ffat yno fe. Ti'n gweld y beirniad nawr, ti'n gweld yn twtch ar gefen y mochyn, jyst I wysgu lawr ar y cefen, I weld le mae'r asgwrn, a ti'n gallu just twtch ar a ti'n gweld yr asgwrn cefen ôl, mae hynny'n dangos I ti faint y cyfer o ffat sy'n arno fe. Iawn. Yna siwt ti'n gweld ar ei bart ôl, wel ti'n gallu gweld wrth edrych yno fe. Ond ti'n gweld y ffat cyfer, mae rhaid ti handlo I gefen e. Iawn, oce. A wedyn, di hein y moch Cymraeg am fwyaf? Wel, ie, mae lawer iawn o moch Cymraeg a mochyn Cymraeg wedi bod yn gwrdd mochyn eriod, ti'n bod? Mae nhw wedi bod yn moch hidiog a mae siap nhw, mae nhw wedi altro dipyn nhw. A ti'n bod, mae siap bach da yn nhw, ond mae sawl bryd arall wedi dod mewn ac rai crossbreds a beth fel ni. A ti'n bod, drychad I draw monco ar y hyd o fan hyn, wyt ti'n gweld y hyd yn y moch yna. Iawn, ie. Drychad part ôl, ond tweld hwnna ddim wedi cael ei sbaddu. A dyna, ysych chi'n mynd licio hynny? O, dyn ni'n brynu e. Na? Dyn ni'n twtio ge. Oherwydd y blas? O, ie, oherwydd y blas, a maen nhw'n gallu teinto. Dyn ni'n twtio nhw. Dwi ddim sy'n gweld nhw. Na. A mae'r un peth a o'n, os fydd ddim wedi cael ei sbaddu, wy'n sy'n gweld e. Na, wy'n moyn cig gore, geid un mor cig gore mas o'r hynna. Dim yn rhan mar ni, a wedi bod yn ei ddigon o flynyddoedd nawr. Dda'n cymryd i'ch farn chi. A da chi'n teimlo'n reit falch o beth da chi'n gweld yn y cylch bore yma? Mae moch da, mae par a foch nes iawn fan hyn. Wel, gweud gwrth ti, mae pare da o'r foch yma, war y teg, maen nhw'n edrych yna. Ond yr unig rai dda ni ddim yn licio, yr unig un ni'n mynd licio, oedd yr unco draw fanco. Iawn, er y bod yn sbarfu. Wel, mae'n edrych yn debyg fod y beirniad yn dechrau neu di feddwl fyny, felly na I diolch yn fawr iawn I chi Arwyn am yr addysgiad. Ie, dim problem. Diolch o galon.